Nyob zoo na, ntawm no ces yog ib qho chaw uas zoo ua si tshaj plaws uas thiab nrov npe tshaj plaws. No ces tib neeg coob tshaj plaws na, tsheb rau puag nrad puag nrad tuaj na yom. Yog peb sab Nyab Laj ces caij mos tos xais xwb, nej puas pom hais tias tsheb ntau tshaj plaws thiab ces tib neeg coob tshaj plaws. Ces hnub no kuv yuav coj, yog leej twg mus? Leej twg ne? Ob paub zoo, ntshe kuv tsis paub mas ntshe tsis nco qab pom. Yog li mas tsis khov mas. No ces zoo nkauj tiag tiag li. Ces tam sim no ces kuv yuav coj nej mus saib qhov chaw uas ua si tshaj plaws tseem ceeb nyob rau puag nraum roob puag nraud na. Ntawm no ces yog ib lub roob siab tshaj plaws. Ntawm no ces yog ib lub roob siab tshaj plaws ces tib neeg yuav tuaj ua si coob tshaj plaws. Hnub no yog nyob rau sab Nyab Laj xiab plaub. Kuv lub xov tooj pheej yig xwb ces thaij tau yoj yoj na yom, ces thov txim rau sawv daws thiab. Nej puas pom tias siab tshaj plaws na, puag saum roob siab. Kuv tseem ntsia seb ob peb tug tod tus twg neb cas kuv tsis paub, kuv tsis nco qab lawm cas. Tus twg neb kuv tsis, ha, Vam Qaum Kev. Ua ntej tas los no ces pom pom lawv thaij xwb, tsis khoom tuaj, ces hnub no mam li tuaj. Yeej lom zem thiab siab tshaj plaws li. No xws li puas tab kuv tuaj ha. Yuav vev seb ho ntau, kuv tseem quay video ces yuav vev seb ho ntau, pab muab tsaib ntses mas muaj. No ces ntxhab tshaj plaws li ces puas tab tuaj ces muaj ib txhia lawv tsav tsheb mom taus tuaj ces yeej tuaj tsis tau na yom, lawv tsav tsis heev ces yeej tuaj tsis tau. Tab sis yog tus puav xwb. Ntawm no ces yuav nyiaj na, yuav nyiaj chaw mus, yuav poob nyiaj thiaj chaw laib mus hauv na yom. Neb npaum twg ces nrog muab tsaib ntsis kuv mam muaj, kuv tseem quay phim. Tib neeg coob tshaj plaws tiag tiag li na. Tuaj txhaj zog xwb ces saib seb tag npaum twg nyiaj. Qhov chaw ua si ntawm no ces yog ib tug kwv tij Hmoob nws qhib qhov chaw ua si no na. Ib tug kwv tij Hmoob nyob rau lub zos no ces nws qhib qhov chaw ua si ntawm no rau sawv daws tuaj ua si, tuaj saib teb chaws lom zem. Ib tug 30,000 xwb mas, xab yeej xwb mas. Qhov Qhov nej sawv ua tas nyiaj ntau li, tsis dog dig li. Yog ib tug peb yam txheeb xwb mas ua tas no tas nyiaj ntau li swb peev li. Ntawm no ces siab tshaj plaws na yom. Xws li tias nqi chaw los rau hauv no no ces nws tuaj pheej yig xwb. Nyuam qhuav yog tias 1 dollar xwb na. Chaw ib zaug los li no ces nyuam qhuav yog 1 do 2 do li ko xwb, tuaj pheej yig xwb na yom. Cov tib neeg mus los coob tshaj plaws. Puag tid na, puag tid nqis puag nrad na. Xws li kuv xauj lub, kuv lub muaj mas. Ntawm no ces yog ib qhov chaw uas siab tshaj plaws thiab nrov nple tshaj plaws nyob rau lub xeev ntawm no. Lub xeev no ces thaj chaw no yog thaj chaw uas nrov npe. Ub, nce hauv tuaj sab tshaj plaws thiab. Nej puas pom hais tias hauv no na, nej saib na yom, lub roob no ces roob siab tshaj plaws thiaj li pom txhua txhua qhov chaw. Hlob hais, 3 xyoos tej laus puas tau los peev? 3 xyoos tej ntshe los ntag yog. Nyob puag nrad. Cov tib neeg nce tuaj ces yeej coob tshaj plaws xwb li. Tiaj kiag, txog kiag qhov tiaj zog lawm ntag. Ntawm no ces yuav nqis puag nrad lawm na. Nej puas paub hais tias siab npaum li cas? Ntawm no ces yog qhov chaw uas nrov kom tib neeg paub coob tshaj plaws nyob rau sab Nyab Laj qaum teb ntawm no. Nyob rau lub xeev no xwb, lwm lub xeev ces nws kuj muaj nws lwm qhov chaw thiab, tab sis qhov chaw no kuj yog ib qhov chaw zoo nkauj uas roob siab tshaj plaws. Kuv yuav coj nej mus saib ib lwm puag nrad tso es kuv mam li los ua si tso tej qhov uas raws li kuv nyiam ua si thiab tej qhov kuv nyiam thaij duab. No ces kuv yuav coj nej mus. Kuv coj nej mus saib ua ntej tso es ib pliag no ces kuv yuav thaij duab li cas no ces kuv mam thaij. Puag tid. Txoj kev tid nyuam qhuav ua tau tsis ntev thiab hos Beej hos. Txoj kev tim ntawd roob tiag. Thaum ntej os peb tseem mus ua zog pem Suav tsis tau muaj txoj kev tid sub ne. Muaj tab sis tsis tau li. No ces lub roob no ces nyob rau Txum Nruab Nrab ces nws ob sab no nws muaj zos Hmoob huv tib si. Thiab lub roob no yog ib lub roob siab tshaj plaws, saib lom zem tshaj plaws. Ntawm no puag hauv no no ces nws muaj nkoj caij ne. Lub xov tooj pom tsis zoo thiab no ces thov txim ntau. Ntawm no ces yog ib lub roob siab tshaj plaws nyob rau peb sab Nyab Laj no, sab Nyab Laj uas qaum teb uas yog lub xeev ntawm no. Yog leej twg xav tuaj no ces leej twg xav tuaj ua si nyob rau sab Nyab Laj ntawm sab lub qhov chaw ua si ntawm no no ces yog tsis tau paub no ces nyob txawv teb chaws tsis tau paub no ces hu kuv tus npawb xov tooj. Kuv tus npawb xov tooj ces nej chaws mus hauv kuv tus YouTube ces nws muaj kuv tus lej xov tooj nyob rau hauv. Kuv tus lej xov tooj ces kuv siv ua es huv tib si. No ces peb tuaj ces peb tuaj puag tim tuaj ces nws ntxhab tshaj plaws nej pom. Nws ntxhab tshaj plaws no ces txim li puag ta kuv tuaj peb tuaj no ces muaj qee tus nws tsav tsheb mos tos xais tsis tshua leej no ces nws kuj tuaj tsis nto. Zoo nkauj tiag tiag li. Xws li hais tias pom luag tej thaij no ces yus kuj pom zoo nkauj heev tab sis tsis tau tuaj txog. Ces hnub no ces mam li txiav txim siab tuaj. Lub zos Hmoob hauv no los kuj nyob tau kaj siab lug thiab. Thov txim ntau, kuv lub xov tooj yog xov tooj pheej yig ces kuv thaij ces nws yuav yoj yoj no yom. Yoj yoj ces nej yuav pom tsis tshua meej. Tuaj txog deb zuj zus ces zoo nkauj zuj zus tiag li. Yog li cas tus twg lub, tus twg lub no? Qhov chaw no yog qhov chaw uas thaum pib lawv tuaj ua hauj lwm no ces lawv tuaj ua qhov chaw no ces lawv siv lub ntawm no rub xi mas qhov puag tim tuaj. Tuaj txog nram no ces zoo nkauj zuj zus lawm tiag tiag li lawm. Nyob puag saum no ces ntsia ntuj xwb lawm. Kuv yuav coj lawv sawv daws saib ib lwm tag kuv yuav thaij duab mus thaij. Nej puas paub hais tias zoo li no. Yog nej leej twg xav tuaj no ces kav tsij tuaj na. Txais nej tuaj txhua txhua lub sij hawm li.